Duhdawtmi nu le pa, u le nau, Pathian zar in rak dam cio ka beisei. Tuizan cu ṭum dang bang lo deuh in tu rori, tu kiangkap nai thuthang le kan Chin rampi thawn pehpar ih thu le hla a ummi tete pahnih pakhat te le mahte ruahdan tawite in run lo hlawm ve ka duh ih, a hmaisa bik ah sim ka duhmi cu CDF Hualngo ka sim tikah Hualngo hrinhnam ka lo hua tinak a si lo ding. Cun Zangiat a si thei, Ngawn a si thei, hrinhnam ka hua tinak si lo ih, anmah aiawh ih dingtu CDF Ngawn maw, Zangiat maw, Hualngo maw ti pawl ka ti duhnak timi kha in rak theihsak dingah zaangfah ka lo dil hmaisa duh. A pakhatnak ah sim ka duhmi cu kei hi Laimi ka si, Falam mi tla ka si. Sim ka duhmi cu kan Falampi in peng a rak nei ih CNO, CNDF hi pengpi pakhat hmin ih dingmi an si timi kha thuhmai ah run sim ka duh. A pakhatnak ah sim ka duhmi cu tu rori kha na Facebook von zoh awla, von kau awla, CNO, CNDF le CDF Hualngo ka awk thu na hmuh ve ka zum, kei tla ka von hmuh ve. A poi ka ti ding maw, thil a si dan ding hrimhrim a si ka ti ding saw ti khal cu ka thei cuang lo. Asinain ka rualpi pakhat hnen ih ka rak sim dahmi cu CNO, CNDF le CDF Hualngo hi cu an kap aw lai ding, tiah ka rak sim dah. A san cu ka awk a ṭul. Khatlam in len rualremnak an duh cuang lo. Khatlam in len khatlam ih thupommi le thufehpimi lungrual takte ih fehpi tumnak an nei cuang lo. Ka awk a ṭul. CNO, CNDF le HPO, CDF Hualngo ram ka awk hi a ṭha ka tinak a si lo ih ka lung a kim tinak tla a si cuang lo. Asinain tu ah an kap aw ti a si. Tuihsun ih ni ih CNO, CNDF le CDF Hualngo ka awk hi kan tesinfa vivo, kan tu kan fa pawl san ah an thinlung ih hma a dam thei lomi ah a cang ding. Kan mit ih kan hmuh ban lo, kan ruah ban lo san ah milai thinlung tinatu ding thil a si timi hi sim ka duh. Mi hrekin an tar dan ah cu Ticir ih CNO, CNDF camp cu CDF Hualngo pawl in an kap hmaisa ti a si. Ih cuvek thotho in khai ka awknak a suah hnu ihsin hmun dang khalah CDF Hualngo pawl le CNO, CNDF pawl kahnak a um ti tla in ca post kan hmu, ca thlahmi kan hmu. Cuvek ṭhiamṭhiam in mi hrekkhat ih ca an thlahmi ah cu Lianhna ih CDF Hualngo pawl camp cu CNO, CNDF pawl in an kulh ih cutawk ihsin ka awknak a thok. Ih tu ah hin CDF Hualngo camp hmun hnih lai hi cu CNO, CNDF pawl in an la thei zo ti vek ih ca post tla kan hmu ih ziangha thudik bik ti tla theih tla hi a har zet. Sim ka duhmi cu mah le mah kan kap aw ih hi ka awknak hi ziang ruangah a suak? Kan rel sau lo ding. Hi ka awknak hin milai thinlung ah a dam thei nawn lomi hma a tuah ding, hma a thlen ding timi lawngte khi cu kan theih cio ka duh. Asinain rampi zalennak kan sual ih kan hrin kan hnam, kan tlangtluan maw, kan peng maw, kan ramkulh maw, kan pupa san ih an rak neihmi ram maw, kan kilhim duh taktak a si ahcun nunnak liam a ṭul, thisen suah awk a ṭul, rualremnak a um thei cuang si lo ahcun khazat khan hi thu cu ka duh tawk hrih ding. A pahnihnak ah kan Zofa Journal in ih a simmi a video tla kan run tarlang ding. CDF Zanniat thawn an do aw ding a si len CNO, CNDF cun Zanniat ram ih an va kah, an va do a ṭul a ti. A pakhatnak, a pahnihnak ah Ngawn khal si thotho, Hualngo khal si thotho. Hi buainak hi CNO, CNDF ih buainak tathawh le buainak cawkthotu bik cu CNO, CNDF a si ti thu a simmi hi ka ruah ve dan, ka hmuh ve dan ah cu CNO, CNDF hi hrinhnam pakhat hmin ih le ṭong pakhat hming ih ding a si lo, a pakhatnak. Cuih ruangah Falam pengpi dinhmun ih ding a si vekin hrinhnam te neuhneuh tete ih ding pawl thaw cun ziangtin si an bang awk thiam ding. Cuih ruangah Falam pengpi hming ih a rak dingtu CNO, CNDF ih lungrual thei lo ih rak suak ih pirpak zet ih mahte ih uk awk duhtu ih lungput hi cu do tengteng a ṭul, kah tengteng a ṭul, buainak neih tengteng a ṭul ih cuih ruangah khai thil kha cu CNO, CNDF va mawhthluk ciamco theih khi a si in ka thei lo. Curuangah a ziang le khaw le khawn kan Zofa Journal hi cu kei tla hi cu ka hmuh dan tla hi, van sim van rel ve tla hi ka cak nan neta ah sisehla, thudik timi thil a sinak taktak timi cu tu hi a lang thok zik fang sawn a si. Curuangah kan Zofa Journal ih thurelmi le ṭongmi pawl hi ṭha te ih thuruat ta lo cun zohman in amen tlak thil a si lo timi kha a pahnihnak ah sim ka duh. A pathumnak ah cun tunaite ih kan rak theihmi kha Zanniat pawl cu ai, thluak nget maw rak titu a si lo le khawn CNO, CNDF pawl hi zoso thuneihnak ah lo pe ih zoso cozah ah lo hriltu ti rak au rerotu Hualngo tla an si lo, Hualdum ti tiang ih rak titu pawl khan zuknung video a run tuah leh sal ih cumi ih a ṭongmi ah khati vek ih ṭongkam a neihmi kha a hrinhnam zawng ih mipi khai hrin le hnam mipum mipi kha va hua si lo ih anmah ralkap mipi aiawh ih ralkap dingtu pawl ih cangvai dan a huat ih ruang ih a ṭongmi a si thu le khati vek ih ṭongkam nei nawn lo dingin siseh, khati vek ih online thu rel rero nawn lo dingin neta bik siseh ti ih a ṭongmi pawl tete hi ka von theih tikah keimah bulpak ih hmat ka rak pek dan ahcun Laipa cu khati ding a si, mifim cu khati ding a si ka rak ti. Keimah tein maw? A ṭul lituk thil tla a si len cu sim le rel phuan tla cu um kel a si nain kan unau Zanniat lam hrekkhat maw, Hualngo lam hrekkhat le Ngawn hrekkhat pawl hrangah tla cu ngainuam lo zet thil a si tak nain a sim duhmi sungmuril taktak von theih tikah cu mipi kan tel lo tinak a si. Curuangah Painpain ih a simmi ṭha te kan ruah tikah cun mi tampi huapin thu kaupi ruat ih thu a simmi a si timi kha fiang zet ih ka hmuh tikah ka thin a rak nuam zet keimah tla maw? Ziang a va si khal len kan Chinram cu kan buai. Ṭhenṭhek a ruri loin, kannih cu Chinmi hrinhnam khat kan si ti lungput rak nei sehla tuini vek ih buainak hi a suak lo ding nan ti au. Cuti ih si len tuini vek ih buainak suak ding ih ṭhenṭhek awknak le a hleice pirpak zet ih ka bet ding. Mai hrinhnam, mai ṭong te lawng le mahte ih ṭhanso duhnak lungput nei, lungput ṭha lo neitu pawl hi um lo sehla cu tuini ah hin CNO, CNDF le CDF Hualngo CC pehtlaihtu pawl hi ka awknak hi a suak lo ding nain ziang a va si khal le khon kan hmailam thu hi cu Pathian kut sungah a ummi thil a si tiin ruat sehla a ṭha bik in ka thei. Cuti a si lo ahcu milai in ti tuah theimi leng kan neih cuang si lo, ti au. Curuangah buainak kah awknak a suah tikah a kap aw lotu, a buai lotu pawl, leitlun ram kawlkil kip ih a um Chinmi pawl, a hleice in Falam hrinhnam tamtak pawl thinlung ah hin ṭhenṭhek awknak le thinlung do awknak hi a thok ve zo, khakha a poi tukmi thil a si, tiin kei cun ka hmu. Ziang a si khale khan tuizan cu khati khan kan duh tawk hrih ke, ka lungawi.